Le coche et la mouche de Jean de La Fontaine. Dans un chemin montant, sablonneux, malaisé, et de tous les côtés au soleil exposé. 6 forts chevaux tiraient un coche. Femmes, moines, vieillards, tout était descendu. L'attelage suait, soufflait, était rendu. Une mouche survient et des chevaux s'approchent. Prétend les animer par son bourdonnement, pique l'un, pique l'autre, et pense à tout moment qu'elle fait aller la machine, s'assied sur le timon, sur le nez du cocher, aussitôt que le char chemine et qu'elle voit les gens marcher. Elle s'en attribue uniquement la gloire. Va, vient, fait l'empressé. Il semble que ce soit un sergent de bataille, allant à chaque endroit, faire avancer ses gens et hâter la victoire. La mouche en ce commun besoin se plaint qu'elle agit seule et qu'elle a tout le soin. Qu'aucun nez de chevaux se tirait d'affaire. Le moine disait sans bréviaire. Il prenait bien son temps. Une femme chantait. C'était bien de chansons qu'alors il s'agissait. Dame mouche son va chanter à leurs oreilles et fait sans sottise pareille. Après bien du travail, le coche arrive au haut. Respirons maintenant, dit la mouche aussitôt. J'ai tant fait que nos gens sont enfin dans la plaine. Ça, messieurs les chevaux, payez-moi de ma peine. Ainsi, certains gens faisant les empressés s'introduisent dans les affaires. Ils font partout le nécessaire et partout important devrait être chassé. Le grand frère, toi le frère que je n'ai jamais eu, sais-tu si tu avais vécu ce que nous aurions fait ensemble? Un an après moi, tu serais né. Alors, on ne se serait plus quittés, comme deux amis qui se ressemblent. On aurait appris l'argot par cœur. J'aurais été ton professeur à mon école buissonnière. Mais tu n'es pas là. À qui la faute? Pas à mon père, pas à ma mère. Tu aurais pu chanter cela. Toi, le frère que je n'aurai jamais. Je suis mon seul de t'avoir fait pour un instant. Les pauvres gens de Victor Hugo. Il est nuit. La cabane est pauvre, mais bien close. Le logis est plein d'ombre et l'on sent quelque chose qui rayonne à travers ce crépuscule obscur. Les filets de pêcheurs sont accrochés au mur, en fond dans l'encoignure, où quelques humbles vaisselles aux planches d'un bahut vaguement étincellent. On distingue un grand lit en l'enridant tombant. Tout près, un matelas s'étend sur de vieux bancs, et 5 petits enfants nidés à mi-sommeil. La haute cheminée où quelques flammes veillent, rougit, le plafond sombre et le front sur le lit. Une femme à genoux pris, songe et pâlit. C'est la mer, elle est seule, dehors, blanc d'écume, au ciel, au vent, au roc, à la nuit, à la brume. Le sinistre océan jette son noir sanglot. Montagne de Pierre Menonteau. Il y avait dans la montagne un bleu très tendre qui dormait. Il sortit du lit, s'étira et prit la forme d'une cloche. À fleur de roche, il s'est ouvert à fleur de campanule. Parfois l'abeille s'aventure dans cet azur près du bâton. Des sœurs plus jeunes se balancent, le bleu du ciel en fait le tour. Ô vieux sapin, votre abat-jour ne rabattra leur cadence, pas plus que le vent ne pourrait couper le vol des perdrix blanches, flocons nuageux qui se penchent vers la neige et le sourcelet. La cicale et la fourmi, de Jean de La Fontaine. La cicale ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue. Quand la bise fut venue, pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famille chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister. Jusqu'à la saison nouvelle, je vous paierai, lui dit-elle. Avant l'août, foi d'animal, intérêt principal. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud, dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour à tout venant, je chantais. Ne vous déplaise? Vous chantiez? J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Poète si tu pouvais de Vaillé-Godel. Poète si tu pouvais d'un seul mot transformer la bombe à hydrogène en bulle de savon. Si tu pouvais, poète, d'un seul mot, d'un seul pied,
terrasser les dragons, changer les généraux en tigres de papier. Poète, si d'un seul mot tu pouvais mettre fin à la guerre de Troie. Poète, si tu pouvais, mais tu n'es bon à rien. Brise ta plume d'oie, brûle tes alexandrins, il n'y a pas de salut, périssent les Troyens. Poète, prends ton luth et le jette aux orties. Crie, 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 ou tais-toi, il n'y a pas de milieu, il n'y a pas d'autre voie. Poète, ouvre les yeux, n'attends pas l'an 2000, lève-toi, prends ton lit et marche, marche ou crève. Mais tu ne bouges pas, tu n'entends pas, tu rêves. Assis devant la table, la main sur le poème que tu viens d'achever. Le lion et le rat, de Jean de La Fontaine. Il faut autant qu'on peut obliger tout le monde. On a souvent besoin d'un plus petit que soi. De cette vérité, deux fables feront foi, tant la chose en preuve abonde. Entre les pattes d'un lion, un rat sorti de terre assez à l'étourdi. Le roi des animaux en cette occasion montra ce qu'il était et lui donna la vie. Ce bienfait ne fut pas perdu. Quelqu'un aurait-il jamais cru qu'un lion d'un rat eût à faire? Cependant, il advint qu'au sortir des forêts, ce lion fut pris dans les rets. Dans ses rugissements, ne le purent défaire. 6 rats accourut et fit tant par ses dents qu'une maille rangée emporta tout l'ouvrage. Patience et longueur de temps font plus que force ni que rage. Le laboureur et ses enfants, de Jean de La Fontaine. Travaillez, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins. Un riche laboureur, sentant sa mort prochaine, fit venir ses enfants, leur parla sans témoin. Gardez-vous, leur dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera trouver. Vous en viendrez à bout. Remuez votre champ dès qu'on aura fait l'eau. Creusez, fouillez, bêchez, ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. Le père mort, les fils vous retournent le champ, de ça, de là, partout, si bien qu'au bout de l'an, il leur rapporta davantage. D'argent, point de cachet, mais le père fut sage de leur montrer, avant sa mort, que le travail est un trésor. La grenouille qui se veut faire aussi grosse que le bœuf. Une grenouille vit un bœuf, qui lui sembla de belle taille, et qui n'était pas grosse en tout comme un œuf. Envieuse, s'étend, elle s'enfle et se travaille, pour égaler l'animal en grosseur. Disant, regardez bien, ma sœur. Est-ce assez? Dites-moi, ne suis-je point encore? Nenni. Mais voici donc? Point du tout. Mais voilà, vous n'en approchez point, la chétive pécore. S'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout petit prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Le rat et l'éléphant, de Jean de La Fontaine. Un rat des plus petits voyait un éléphant, des plus gros éraillaient le marché un peu long, de la bête de haut parage qui marchait à gros équipage. Sur l'animal à triple étage, une sultane de renom. Son chien, son chat et sa guenon, son perroquet, sa vieille et toute sa maison, s'en allaient en pèlerinage. Le rat s'étonnait que les gens fussent touchés de voir cette pesante masse. Comme si d'occuper de plus ou moins de place nous rendait, disait-il, plus ou moins important. Les qu'admirez-vous tant en lui, vous autres hommes? Serait-ce ce grand corps qui fait peur aux enfants? Nous ne nous prisons pas, tout petits que nous sommes, d'un grain moins que les éléphants. Il en aurait dit davantage, mais le chat, sortant de sa cage, lui fit voir en moins d'un instant qu'un rat n'est pas un éléphant. Le chien qui lâche sa proie pour l'ombre, de Jean de La Fontaine. Chacun se trompe ici-bas, on voit courir après l'ombre. Tant de fous qu'on n'en sait pas la plupart du temps le nombre. Aux chiens dont parle Ésope, il faut les renvoyer. Ce chien voyant sa proie, on le représentait. La quitta pour l'image
et pensa se noyer. La rivière devint tout d'un coup agitée. À toute peine, il regagna les bords et ne ni l'ombre ni le corps. Le lièvre et la tortue, de Jean de La Fontaine. Rien ne sert de courir. Il faut partir à point. Le lièvre et la tortue en sont un témoignage. Gazon dit ceci, que vous n'attendrez point. Sitôt que moi se bute. Sitôt, êtes-vous sage, repartit l'animal léger. Ma commère, il vous faut purger. Avec 4 grades et les bords, sage ou non, je parlais encore. Ainsi fut fait, et de tous deux, en mit près du but les enjeux. Savoir quoi, ce n'est pas l'affaire, ni de quel juge l'on convainc. Notre lièvre n'a que 4 pas à faire. J'entends dire de ceux lorsque près d'être atteints, il s'éloigne des chiens et les renvoie aux calendes. Et leur fait arpenter les landes. Et on dit du temps de rester pour brouter, de dormir et pour écouter. D'où vient le vent, il laisse la tortue aller son train de sénateur. Elle part, elle s'évertue, elle se hâte avec lenteur. Lui cependant, méprise une telle victoire, tient la gageure à peu de gloire. Croit qu'il y a de son honneur de rester tard, de partir tard, il broute, il se repose, il s'amuse à toute autre chose qu'à la gageure. À la fin, quand il vit que l'autre touchait presque au bout de la carrière, il partit comme un trait. Mais les élans qu'il fit furent vains. La tortue arriva la première. « Eh bien, lui cria-t-elle, avais-je pas raison? De quoi vous sert votre vitesse? Moi l'emporter. Et que serait-ce si vous portiez une maison ?» Le corbeau et le renard de Jean de La Fontaine. Maître corbeau sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître renard par l'odeur alléchée, lui tint à peu près son langage. Et bonjour, monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau, sans mentir. Si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hautes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent plus de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage sans doute. » Le corbeau honteux et confus jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Leçon de géographie de Christian Toslanik. L'océan à bord de moi, quand il me voit arriver, il se retire très loin. Je lui parle doucement, d'une voix de coquillage, pour tenter de l'apaiser. Mais chaque fois c'est pareil, il me faut au moins 6 heures pour enfin l'apprivoiser. Alors il revient vers moi et il me bêche les poings. Fenêtre ouverte de Victor Hugo. Le matin en dormant, j'entends des voix lueurs à travers ma paupière. Une cloche est en branle à l'église Saint-Pierre. Cris des baigneurs, plus près, plus loin, non par ici, non par là. Les oiseaux gazouillent, John, aussi Georges l'appelle, chant des coqs. Une truelle racle un toit, des chevaux passent dans la ruelle. Grincement d'une faux qui coupe le gazon, choc, rumeur, découvreur marche sur la maison. Bruit du port, sifflement des machines chauffées, musique militaire arrivant par bouffées, brouhaha sur le quai. Voix française, merci, bonjour, adieu, sans doute il est tard car voici que vient tout près de moi chanter un rouge-gorge. Écoutez la chanson bien douce de Paul Verlaine. Écoutez la chanson bien douce qui ne pleure que pour vous plaire. Il est discrète, il est légère, un frisson d'eau sur de la mousse. La voix vous fut connue et chère, mais à présent elle est voilée, comme une veuve désolée, portant comme il est encore fier, et dans les longs plis de son voile qui palpite au brise de temps, cache et montre cœur qui s'étonne, la vérité comme une étoile, et il dit l'avoir reconnue.
que la bonté, c'est notre vie, que de la haine et de l'envie. Rien ne reste, la mort est venue. Le cygne est le cuisinier de Jean de La Fontaine. Dans une ménagerie de volatiles remplis vivaient le cygne et l'oison. Celui-là destiné pour les regards du maître, celui-ci pour son goût. L'un qui se piquait d'être commensal du jardin, l'autre de la maison. Des fossés du château faisaient leur galerie. Tantôt on les a vus côte à côte nager, tantôt courir sur l'onde et tantôt se plonger, sans pouvoir satisfaire à leurs vaines envies. Un jour, le cuisinier ayant trop bu d'un coup, prit pour oison le cygne et le tenant au cou. Il allait l'égorger, puis le mettre au potage. L'oiseau, prêt à mourir, il se plaint en son ramage. Le cuisinier fut fort surpris et vit bien qu'il s'était mépris. « Quoi, je mettrais, dit-il, un tel chanteur en soupe? Non, non, ne plaise aux dieux que jamais ma main coupe la gorge à qui s'en sert si bien. Ainsi, dans les dangers qui nous suivent en croupe, le doux parler ne nuit en rien. » L'île, à Palma de Majorque, tout le monde est heureux. On mange dans la ronde des sorbets au citron, des fiacres plus jolis que des violoncelles. Vous attendez de port pour vous mettre à l'hôtel. Racontez-moi encore, à Palma de Baléares, je ne connais qu'une île, au milieu de la Marne. Il est petit tantôt comme un tir de l'effort, mon cœur est l'œuf qui danse sur le haut du jet d'eau. Monsieur le photographe, un oiseau va sortir, l'annonce qui s'embarque. Je reste seul sauvage. Marquise Caroline, votre nom sur la carte. Grave le mien dans l'arbre, près de la balançoire. Express et paquebot, qui berce nos voyages. Ce sont les bateaux-mouches et les trains de plaisir. Le lion devenu vieux, de Jean de La Fontaine. Le lion, terreur des forêts, chargé d'ans et pleurant son antique prouesse, fut enfin attaqué par ses propres sujets. Devenu fort par sa faiblesse, le cheval s'approchant lui donne un coup de pied, le loup un coup de dent, le bœuf un coup de corne. Le malheureux lion languissant, triste et morne, peut à peine rugir par l'âge estropié. Il attend son destin sans faire aucune plainte, qu'en voyant là même à son antre accourir. « Ah, c'est trop, lui dit-il, je voulais bien mourir, mais c'est mourir 2 fois que souffrir tes atteintes. » Le serpent et la ligne de Jean de La Fontaine rencontrent qu'un serpent voisin d'un horloger. C'était pour l'horloger un mauvais voisinage. Entra de sa boutique et cherchait à manger. Il n'y rencontra pour tout potage que l'île d'un cycle se mit à ranger. Cette ligne nous dit sans se mettre en colère. Pauvre ignorant et compréhentif, se prend plus de côtoie, te remplit toutes les dents. Nous ne craignons que celle du temps. Ceci s'adresse à vous, exprès de rien, entre qui ne tombe à rien. Cherchez surtout à moi. Vous vous dormez d'événements, croyez-vous que votre après leur ouvrage, sur ton beau ouvrage, ils sont pour d'airain d'acier de diamant. Le vieil homme du temps, de Francis Gallois. Du temps qui passe, regardons après lui, il ne laisse sur sa trace que le néant et l'oubli. À tout détruire ses vertus, profitons bien des instants, bien avant qu'il nous tue, mes amis, tuons le temps. L'enfance de Victor Hugo. L'enfant chantait, la mère au lit, exténuée, agonisée. Beau front dans l'ombre se penchant, la mort au-dessus d'elle errait dans la nuée. Et j'écoutais ce râle et j'entendais ce chant. L'enfant avait 5 ans et près de la fenêtre, ses rires et ses jeux faisaient un charmant bruit. Et la mère, à côté de ce pauvre doux être qui chantait tout le jour, toussait toute la nuit. La mère alla dormir sous les dalles du cloître et le petit enfant se remit à chanter. La douleur est un fruit, Dieu ne le fait pas croître sur la branche trop faible, encore pour le porter. Marcher, marcher, toujours marcher, pour nous la belle affaire. Oui, marcher, droit devant, mais alors pourquoi faire? Dans tous les cas, marcher, juste pour le plaisir.
Marcher en bavardant ou marcher sans rien dire. Marcher seul, entre amis, selon notre vouloir. Soit vite ou lentement, des heures sans asseoir. Oui, mais toujours marcher avec ce grand espoir d'atteindre notre but dès que tombe le soir. Marcher dans longues heures, en plaine ou vers les cimes, dans flaques et ornières, les champs ou les collines. Marcher et pour longtemps préserver sa santé, réfléchir, méditer et quelquefois rêver. L'âme du poète de Gérard Poitou. Seul, loin du bruit, tu écris, dans le silence de l'insomnie. Des mots, tu grattes le vernis. Oubliant le jour, oubliant la nuit, tu cherches dans les mots ta vie. Le secret souci qui te tenaille devient un long et lent travail. Tu veux le mot juste, le mot vrai, celui qui soudain t'effraie, pour dire un jour la douleur et le lendemain le bonheur. Parfois, tu quittes le monde en rêvant d'une rime féconde, et tes phrases sont des bijoux dont la musique te rend fou. Ainsi tu ris, tu pleures, mais au fond de ton cœur, toujours de ton émotion, les mots sont le compagnon. L'averse, un arbre trompe sur le vent, les volets claquent. Comme il a plu, l'eau fait des flaques, des feuilles volent sur le vent. L'huile disperse et, brusquement, il pleut à verse. Le jour décroît. Sur l'horizon qui diminue, je vois la silhouette nue d'un clocher mince avec sa croix. Dans le silence, j'entends la cloche d'un couvent. Elle s'élève, elle se lance, et puis retombe avec le vent. Un arbre que le vent traverse, gère doucement, comme une floue aimant la verse. Lui semble et tombe à tout moment. Je travaille, de Victor Hugo. Ami, je me remets à travailler. J'ai pris du papier sur ma table, une plume, et j'écris. J'écris des vers, j'écris de la prose. Je songe, je fais ce que je puis pour m'ôter du mensonge, du mal, de l'égoïsme et de l'erreur. J'entends bruire en moi le gouffre obscur des mots flottants. Je travaille. Ce mot, plus profond qu'aucun autre, est dit par l'ouvrier et redit par l'apôtre. Le travail est devoir et droit, et sa fierté, c'est d'être l'esclavage, étant la liberté. Le forçat du devoir et du travail est libre. Mais quoi, penseur, tu vas remettre en équilibre au fond de ton esprit qu'occuper d'autres soins, l'idée avec le mot, le plus avec le moins. De la prose, pourquoi des vers, pourquoi des rimes, des phrases? À quoi bon les abîmes, les mystères, la vie et la mort, les secrets de la croissance étrange et sombre des forêts et des peuples et l'ombre où croulent les empires. Bon voyage. Vous partez avec le printemps. Que Dieu vous redonne courage. Tire-vous l'hiver assez violent. Mais le soleil, lui, bon voyage. Quand l'églantier redevient vert, le cœur doit prendre confiance. Partez, mais laissez la souffrance au lieu où vous avez souffert et n'emportez que l'espérance. Jeune et vieux, enfant charmant à voir, et couronné de roses, je montre au cœur morose ce qu'il voudrait avoir. Je cours matin et soir après les belles choses, papillons blancs et roses. Je suis le jeune espoir, vieillard à la voix tendre, que chacun aime entendre et cherche à retenir. J'entre au seuil et, d'où haute, je rends ce que l'âge ôte. Je suis le souvenir. Au bord de la mer, la lune de ses mains distraites allait séchoir du haut de l'air son grand éventail à paillettes
sur le bleu tapis de la mer. Pour le savoir, elle se penche, étend son beau bras argenté. Mais l'éventail fuit sa main blanche, par le flot qui passe emporté. Au gouffre amer pour te le rendre, lune j'irais bien me jeter. Si tu voulais du ciel descendre, au ciel si je pouvais monter. Lorsque l'enfant paraît, du Victor Hugo. Lorsque l'enfant paraît, le cercle de famille applaudit à grands cris. Son doux regard qui brille fait briller tous les yeux. Et les plus tristes fronts, les plus souillés peut-être, se dérident soudain à voir l'enfant paraître, innocent et joyeux. Ce que juin est verdit mon seuil, ou que novembre fasse autour d'un grand feu vacillant dans la chambre, les chaises se touchaient. Quand l'enfant vient, la joie arrive et nous éclaire. On rit, on se récrie, on l'appelle, et sa mère tremble à le voir marcher. La nuit, quand l'homme dort, quand l'esprit rêve, alors on en entend gémir comme une voix qui pleure, l'un d'entre les roseaux. Si l'aube tout à coup là-bas, lui comme un phare, sa clarté dans les champs éveille une fanfare de cloches et d'oiseaux. Enfant, vous êtes l'aube et mon âme est la plaine, qui des plus douces fleurs embaume son haleine, quand vous la respirez. Mon âme est la forêt dans les sombres ramures, s'emplissent pour vous seul de sauves murmures et de rayons dorés. Car vos beaux yeux sont pleins de douceur infinie, car vos petites mains, rayeuses et ménies, n'ont point mal fait encore. Jamais vos jeunes pas n'ont touché notre fange. Tête sacrée, enfant aux cheveux blancs, bel ange à l'auréole d'or. Vous êtes parmi nous la colombe de l'arche. Vos pieds tendres et purs n'ont point l'âge où l'on marche. Vos ailes sont d'azur. Sans le comprendre encore, vous regardez le monde. Double virginité, corps où rien n'est immonde, âme où rien n'est impur. Il est si beau, l'enfant, avec son doux sourire, sa douce bonne foi, sa voix qui veut tout dire, ses pleurs vite apaisés, laissant errer sa vue, étonnée et ravie, offrant de toutes parts un jeu d'âme à la vie, et son cœur au plaisir. Seigneur, préservez-moi, préservez ceux que j'aime, frères, parents, amis et mes ennemis même, dans le mal triomphant. De jamais voir, Seigneur, l'été sans fleurs vermeilles, la cage aux oiseaux, la rue sans abeilles, la maison sans enfants.